Ini berapa nih, Bang? 12.000, Bang. 12.000. Oh, penuh banget nih. Oh, iya banyak banget. Sampai lu ngaduknya susah. Cincau, ager. Kelapa roti, kolang kaling, Apa? Kelapa muda, nangka. Alhamdulillah, Bang, yang makan Rano Karno udah makan. Oh iya. Anies Baswedan udah makan. Es campur jadul Betawi terinspirasi tahun 79 aneh. Dari kalangan anak SD sampai aki-aki makan semua. Abang di sini berjualan berapa lama? Kalau soal dagang mah aneh dagang dari tahun 96, Bang. Terinspirasi dagangan ini 6 tahun yang lalu nih saya dagang nih. Lokasi di mana, Bang? Ceduk Raya, depan SD Larangan 1. Buka setiap hari, Bang. Hari Jumat libur. Harganya berapa duit, Bang? Kalau dibungkus bisa makan bertiga nih, 15.000. Kalau di mangkok 12.000. Kalau di mangkok sendoknya dua, Bang. Bisa suap-suapan ya, Bang? Iya, pokoknya warga negara Ciledug, ya kan? Pada kemari dah kalau aus-aus.